Na mixeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kristo wa Nazareta. Mina mfundhisi Mashava MH hi lava ku ya twa rito ra Xikwembu. Hi ta hlaya ka tihosi ta vumbirhi chapter number 1, hi hlaya 13 hi fika na yona eka 14. Hi tlhela hi ya hlaya eka vaEfesa chapter number 6. Hi ta yi hlaya eka vaEfesa chapter 6 kusukela ka verse number 12 hi fika na yona eka verse number 13. A ni nga yi hlayi haleno na ku tshemba na ku pfumela ku mi yi hlayile kwaleyo. Mo ni nghena aka hungu ra hina ni ya dyondzisa eka nhlekani wa siku ra namuntlha ni ri karhi ni amukela na malandza ya Xikwembu lawa ma nga kona a xikarhi ka hina. Mi amukelekile swinene Pastor Roge, mi amukelekile swinene Pastor Mabasa, mi amukelekile mani mfundhisi Mashava, mi amukelekile mani mfundhisi Mabasa na mani mfundhisi Roge. Hosi a yi mpfuni yi mi katekisa kwala mi nga kona. Mani mfundhisi Chavalala na n'wina mi amukelekile. Malandza ya Xikwembu hinkwawo lama nga kona a xikarhi ka hina mi amukelekile. Hosi a yi mi endli hi titswalo yi mi katekisa. Hi ya twa rito ra Xikwembu eka tibuku leti ni nga ti vula, tihosi ta vumbirhi chapter number 1 verse number 13 ku fika eka 14, na vaEfesa chapter number 6 verse number 12 ku fika eka verse number 13. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa, xi hi endla hi titswalo. Va ka hina ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge ndhuna ya vunharhu ya Khisama. Ndhuna ya vunharhu ya Khisama evuton'wini bya n'wina. Hi vile na siku ro sungula ra prayer oven, hi va na siku ra vumbirhi ra prayer oven. Namuntlha hi siku ra vunharhu. Se ndhuna leyi a yi lwisana na vutomi bya n'wina, ndhuna ya vunharhu ya Khisama. Laha hi hlayeke kona eka tihosi to sungula ta vumbirhi, eka chapter number 1, loko hi hlaya kusukela eka verse number 13, hi twa hi ta hosi Ahaziya loyi a nga rhumela tindhuna ta yena leswaku ti landza muprofeta Eliya. A rhuma tindhuna leti, kumbe ndhuna leyi a yi rhuma yi ri na malandza ya ku fika 50. Mara moniko eka n'wina, loko ndhuna leyi fika eka Eliya yi fika yi ku Ahaziya wa ku vitana. Rito ra Xikwembu ri Ahaziya a wile a henhla ka yindlu, a vaviseka swinene. Se a ya vutisa mhaka a tin'angeni kumbe eka swikwembu swa hava. Moniko eka n'wina, loko a vutisile mhaka, loko tindhuna leti rhumiwa eka Eliya u ri eka vona, fambani mi ya byela Ahaziya ku a ko pfumaleka xikwembu a Israyeleni. Loko a za a rhuma la vanhu kumbe a ya vutisa a tin'angeni xana, kumbe a ya vutisa aka swikwembu swa hava. Loko a vurile mhaka yeleyo, ku rhumeriwa tindhuna ku ti ya khoma Eliya, ku rhumeliwa tindhuna ku ti ya vitana Eliya. Mara Eliya a nga lavi ku endliwa swa kahle. Eliya a lava ku khomiwa hi tihanyi. Mara moniko eka n'wina, loko va fikile laha a tshamile kona, va kombela va ku hosi ya ku lava. Moniko eka n'wina, eka tindhuna leti a ti ri kona, ndhuna yo sungula leyi nga famba na tlawa, Eliya u ri loko hakunene ni ri nandza wa Xikwembu, ntilo wa Xikwembu a wu ni hi le henhla wu mi herisa. Rito ra Xikwembu ri ntilo wu na hi le henhla wu hisa ndhuna yo sungula na malandza lawa a ma ri kona ma 50. Loko va langusa va kuma ku lavaya va tshwile, hosi Ahaziya a rhumela ndhuna yin'wanyana ya vumbirhi na malandza ya 50. Loko va fika eka Eliya u ri hakunene loko ni ri nandza wa Xikwembu, hakunene loko ni ri Mukreste loyi a nga nghena a ovenini, a ku ni ntilo wu mi hisa, wena ndhuna na malandza. Rito ra Xikwembu ri ku na ntilo lowu kulukumba kusuka a kaya a tilweni. Ntilo lowu loko wu xika wu hisa ndhuna ya vumbirhi, wu hisa na malandza hinkwawo ma ndhuna. Moniko eka n'wina, hosi yi nga karhali. Hosi Ahaziya a tlhela a rhumela ndhuna yin'wanyana, i ndhuna ya vunharhu. Ndhuna leyiwani na yona yi rhumeriwa na malandza ya 50.
loko yi fika mahlweni ka Eliya yi ri nandza wa hosi hi swivonile hi siku leriya loko ku rhumeriwa ndhuna yo sungula yi tshwa hi ntilo lowu sukaka atilweni na malandza hi swivonile loko ku rhumeriwa ndhuna ya vumbirhi yi tshwa hi ntilo lowu humaka ematilweni na malandza ma yona ma 50 namuntlha ku rhumeriwe mina tanihi ndhuna ni na malandza ya mina ya 50 se ha Khisama amahlweni ka wena hosi u nga hi rhumeli ntilo wu nga hi neli hina hi yo rhumiwa ku hosi yi ta ku vitana kutani hakunene tsumi ya hosi Xikwembu yi ku eka Eliya rhelela na yena miya eka hosi Ahaziya a ku na nchumu xo biha xi nga ta humelela eka wena loko a rhelela ya eka Ahaziya a fika profeta vuprofeta bya ku fana ku a wu nga hanyi hi mhaka ya ku u yile u ya vutisa timhaka a tin'angeni a ko va hava Xikwembu a Israyeleni xana lexi a wu fanele u vutisi eka xona loko u za u ya vutisa eka swikwembu swa hava se Xikwembu xi vurisa sweswo hi ndlela yeleyo Ahaziya a nga ha hanyangi hi yihi mhaka leyi mi yi tisaka mfundhisi Mashava eka siku ra namuntlha eka siku ra ku hetelela ra prayer oven siku ra matimba laha oto yi nge le ku pfurheni hi matimba laha ntilo wu nge le ku pfurheni hi matimba mhaka leyi ni yi tisaka hileswaku ndhuna ya vunharhu ya Khisama amahlweni ka n'wina tindhuna ti karhatile evuton'wini bya n'wina leti a ti ri na malandza ma tona ti onhetela swa n'wina hi ri ndhuna ya vunharhu ya Khisama moniku eka n'wina loko mi nghena eka prayer oven ku na ndhuna ni hlawuteriwile ku na ndhuna leyi nga rhumeriwa na malandza ma yona ku ta mi hlasela anteni ka xikhongelo lexi ku swa n'wina swi nga endli swi nga humeleli maro moniku eka n'wina ndhuna yo sungula yi tshwile eka siku ro sungula na malandza ma yona hikwalaho ka ntilo wa ka prayer oven a swi helelangi kwalaho ndhuna ya vumbirhi yi rhumiwini hi siku ra vumbirhi ra ku nghena ka n'wina aka prayer oven moniku eka n'wina na yona ndhuna ya vumbirhi leyi nga rhumiwa ku ta hlasela swa n'wina ku ta mi heta matimba ku mi lan'wa eka oven leyi moniku eka n'wina na yona yi rhumiwile mara yi tshwile hi matimba ya malokwetsima ku tshwana malandza ma yona ma 50 hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa eka siku ra namuntlha ro hetelela ndhuna yo hetelela na yona yi rhumiwini ku ta kambela ku kova na yini ovenini xana va endla yini kwele ovenini mara moniku eka n'wina ndhuna leya vunharhu yi khisamile amahlweni ka n'wina ya Khisama hi ku titsongohata ya Khisama hikuva yi vonile ndhuna yo sungula yi tshwa na malandza ma yona yi vonile ndhuna ya vumbirhi yi tshwa na malandza ma yona hi tela ku vula mhaka ya leswaku ya Khisama ndhuna ya vunharhu hi matimba ya malokwetsima loko ndhuna ya vunharhu yi za yi Khisama swa n'wina se swi endlile loko ndhuna ya vunharhu yi za yi Khisama swa n'wina se mi maboxeketa loko ndhuna ya vunharhu yi za yi Khisama swi tshamisekile evuton'wini bya n'wina banani kulungwani la mi nga kona banani kulungwani wa ku dzunisa Xikwembu n'wina la hluleke ndhuna yo sungula na malandza n'wina la hluleke ndhuna ya vumbirhi na malandza ndhuna ya vunharhu yi fikile eka siku ra namuntlha na malandza ma yona moniku eka n'wina ya Khisama yi ri hi tweli vusiwana mani ximanimani hi tweli vusiwana papa ximanimani hi tweli vusiwana kokwani ximanimani hi tweli vusiwana mutswa ximanimani hi tweli vusiwana mfundhisi Mashava hi tweli vusiwana mani mfundhisi Mashava hi tweli vusiwana hi tweli vusiwana pastor Roge hi tweli vusiwana mani mfundhisi Roge hi tweli vusiwana pastor Mabasa hi tweli vusiwana mani mfundhisi Mabasa hi tweli vusiwana mfundhisi Chabalala hi tweli vusiwana hi tweli vusiwana hi tweli vusiwana mani mfundhisi Chabalala hi tweli vusiwana hi swivonile hi zamile ku rhumiwa ndhuna yo sungula switsandza na malandza ma yona hi zamile ku rhumiwa ndhuna ya vumbirhi switsandza na
na malandza ma yona. Hi vonile ntilo wa ovhene wu xika hi le matilweni wu hisa ndhuna na malandza. Hi vonile ndhuna leyi nga tshwa na malandza ma yona, ndhuna ya vumbirhi leyi nga rhumeriwa. Kambe sweswi hina ha Khisama ni ndhuna yo hetelela na Khisama ni ri aku dzunisiwe hosi, na Khisama ni ri aku lawuli Xikwembu, na Khisama ni ri aku lawuli tilo, na Khisama ni vonile matimba ya Xikwembu lexi hanyaka. Ndhuna ya Khisama amahlweni ka n'wina, ndhuna ya mavabyi ya Khisama, ndhuna leyi a yi tisa swiyimo ya Khisama, ndhuna leyi a yi ta ku midlayeni ya Khisama, ndhuna leyi a yi tisa tiprobleme ya Khisama, ndhuna yin'wana na yin'wana ya Khisama amahlweni ka n'wina, ku tlakuka hosi, ku tlakuka Xikwembu. Eka buku ya Efesa chapter number 6, loko mi hlaya kusukela ka verse number 12 na 13, muapostola Paul wa vula u ri vamakwerhu, a hi lwi na vanhu va misava leyi, a hi lwi na nyama na ngati, kambe hi lwa na leswa matimba leswi nge le henhla apfukeni. Hi lwa na tindhuna ta munyama, hi lwa na tihosi ta munyama, hi lwa na tipresidente ta munyama, hi lwa na tiministara ta munyama, hi lwa na leswa matimba leswi nge le henhla apfukeni. Mara ntwa muapostola Paul a katsa na tindhuna, aku hi lwa na tindhuno, ku na tindhuna ta munyama, mara hi khensa Xikwembu hikuva ovhene yi hi tirhelile. Eka lembe ra 2022 swa kahle swi endlekile hi ndlela ya xiyimo xa le henhla. Hi vona tindhuna tintshwa, tindhuna leti a ti rhumiwa hi lowo biha hi matimba ya malokwetsima. Ndhuna leyi a yi disturba business ra n'wina a ya ha ri kona, leyi nga sala ya vunharhu yi khisamile. Sungulani bindzu ra n'wina ku ya amahlweni. Ndhuna leyi a yi lwa na ti-application ta n'wina yi khisamile, letin'wana tinharhu ti hi ntirho wa ovhene. Ni ri ndhuna leyi a yi lwa na ndyangu wa n'wina, ya Khisama aka siku ra namuntlha yi khisamile. Letimbirhi ti hisiwile hi ntilo wa prayer ovhene eka masiku lamambirhi ma nga hundza. Ni ri ndhuna leyi a yi lwa na rixaka ra ka n'wina ya Khisama, leya vunharhu hosi kumbe ndhuna, ni ri ya Khisama yi ba mombo wa yona ahansi. Letimbirhi ti tshwile hi ntilo wa ovhene. Ndhuna leyi a yi endla xirhalanganyi avuton'wini bya n'wina yi tshwile hi matimba ya malokwetsima yo sungula na ya vumbirhi leyi nga sala ya Khisama. Mombo wu bahasi hi matimba ya malokwetsima, ku tikeriwa ka Khisama amahlweni ka n'wina, switirese swa Khisama amahlweni ka n'wina, vusiwana bya Khisama amahlweni ka n'wina, ku tikeriwa ku hina ku hi ka Khisama amahlweni ka n'wina hi matimba ya malokwetsima. Ndhuna loko yi Khisama, yi Khisama na malandza ma yona. Kwala mi nga kona kereke ya hosi, xana mfundhisi Mashava mi nga siya mi ya khongela. Loko ndhuna ya vunharhu yi Khisama, letimbirhi ti tshwile, xana ku endleka yini hi vutomi bya mina? Monuko eka n'wina, Xikwembu xi mi nyika matimba ya ku chumayila. Xikwembu xi kota ku mi nyika matimba ya ku khongela na ku khongelela. Xikwembu xi kota ku mi nyika matimba ya ku ya amahlweni, hikuva matimba lawa a ma pfariwa hi tindhuna leti nga tshwa. Leya vunharhu ya Khisama, matimba se ma vonaka. Se mi ta kota no pfuna swisiwana, mi ta kota no khongelela swisiwana, mi ta kota no hlayisa swisiwana hi matimba ya malokwetsima. Hosi a yi mi pfuni, yi mi katekisa. Loko ndhuna ya vusungula yi tshwile, ndhuna ya vumbirhi yi tshwa, ndhuna ya vunharhu yi Khisama. Monuko eka n'wina avuton'wini bya n'wina, mi ta kota avuton'wini bya n'wina ku va ku horisiwa ku nghena hi matimba, ku horisiwa na deliverance swi ya nghena hi matimba. Hikuva ndhuna yo sungula a yi siva ku horisiwa, a yi siva na deliverance. Ndhuna ya vumbirhi a yi siva ku horisiwa, a yi siva na deliverance. Monuko eka n'wina ndhuna ya vunharhu ya Khisama ya tisola yi ri ku horisiwa ka vana va Xikwembu a ku yi mahlweni, ku deliveriwa ka vana va Xikwembu a ku yi amahlweni.
mina laha pfali tindlela ani khomele tichumu ni vonile matimba na ntilo wa ovhene lowu xikaka wu suka hi le matilweni moniko eka n'wina ndhuna yi khisamile loko ndhuna yi khisama leyo hetelela ndhuna ya vunharhu aka siku lera vunharhu ra prayer oven xana ku endleka yini mfundhisi Mashava ku va na comfort evuton'wini bya n'wina mi ta sirheleleka hi matimba ya malokwetsima hi vito ra matimba ra Yesu naswona ku tshemba ka nghena hi matimba hikuva tindhuna leti a ti mi dawutisa se a ta ha ri kona leya vunharhu ya khisama ku va na hope evuton'wini bya n'wina ku va na ku tshemba ka xiyimo xa le henhla hi matimba ya malokwetsima loko ndhuna leya vunharhu yi khisama ku ristoriwa hinkwaswo ku vuyelerisiwa hinkwaswo leswi nga dyiwa hi magerere ku vuyelerisiwa hinkwaswo leswi nga dyiwa hi tinciya ku vuyelerisiwa hinkwaswo leswi nga dyiwa hi timherawunguwungu ku vuyelerisiwa hinkwaswo leswi nga dyiwa hi swivungu ku vuyelerisiwa hinkwaswo leswi nga dyiwa hi valala evuton'wini bya n'wina swa vuya vukati bya n'wina bya vuya dyondzo ya n'wina ya vuya promotion ya n'wina ya vuya ku ndlandlamuka ka n'wina ka vuya leswinene swa n'wina swa vuya rifuwo ra n'wina ra vuya hi matimba ya malokwetsima vana va hina lava va lahlekile va vuya hi mhaka ya ku ndhuna ya vunharhu yi khisamile ku va na restoration hi matimba ya malokwetsima loko ndhuna ya vunharhu yi khisama mihluvuluwa nguvu ya khale nguvu ya vusiwana nguvu ya mtshikelelo nguvu ya vubofu nguvu ya ku guguruteka ya susiwa mi ampexiwa nguvu yintshwa nguvu leyi nga na anointing leyi sukaka anteni ka ovhene mi kota ku hlula ku ya emahlweni hikuva ndhuna ya vunharhu yi khisamile hi matimba ya malokwetsima loko ndhuna ya vunharhu se yi khisamile mi kota na ku dzunisa xikwembu evuton'wini bya n'wina leswi a swi mi khomeleta a swa ha swi koti ku mi khomeleta hi matimba ya malokwetsima mi worshipa xikwembu mi tsakile ku na leswi a swi mi bohile milenge ku na leswi a swi mi bohile mavoko mi nga koti na ku gandzela mi nga koti na ku khongela mara ndhuna ya vunharhu yi khisamile se ma khongela ma gandzela swi mi fambela kahle mfundhisi Mashava mi nge se khongela xana loko ndhuna ya vunharhu yi khisama yi vula yini swi vula yini ndhuna ya matimba leyi nga tshembeka yi khisama emahlweni ka mina leyi rhumiweke hi Ahaziya harava voxikatarava xana ku endleka yini loko Ahaziya a rhumi ndhuna leyi mara matshan'wi ya ku ani khoma matshan'wi ya ku ndhuna leyi ni endla sele matshan'wi ya ku ndhuna leyi ni xanisa mara yi khisama yi tisola swi vula yini mfundhisi Mashava swi vula ku leswaku anointing ya ku aka nakambe se yi kona ehenhla ka n'wina makhumbi lawa a ma mbindzimuxiwile evuton'wini bya n'wina makhumbi ya leswinene makhumbi ya yindlu ya le kaya makhumbi ya kereke pfuka nakambe lawa a ma mpintimuxiwile hi ya pfuxa makhumbi makaya ma hina laha hi sukaka kona loko ri ku na makhumbi lawa a ma mpintimuxiwile ma leswinene lawa ma sungule ku tlakuka hi ya ku ma pfuxeni ku fana na Nehemiya loko a pfuxa rirhangu ra Yerusalema vo Sanballat na vo Tobiya va ri kona ndhuna yi khisamile makhumbi ma pfuxiwa ka makiwa laha ya kaya ka ntlandlamuka swi famba kahle hi matimba ya malokwetsima hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu loko ndhuna yi khisama anointing yi ta mi tlakula anointing yi ta mi pfuna ku ya emahlweni hi vito ra matimba ra Yesu Kreste mahlonipheka internationally a ma hloniphekileka locally ntsena mi hloniphiwa internationally hi matimba ya malokwetsima khongelani ku ya emahlweni mi nga heli matimba khongelani ku ya emahlweni xikwembu a xi mi nyiki matimba ndhuna ya vunharhu yi khisamile hosi a yi hi pfuni hi katekisa ndilo wa pfurha ku ya emahlweni ndilo wa pfurha nakambe ndilo wa pfurha ku ya emahlweni ndilo wa pfurha nakambe hi matimba ya malokwetsima hosi a yi mi endli hi titswalo kereke ya hosi
kwala mi nga kona swi tiveni leswaku ndhuna ya vunharhu yi khisamile eka siku ra namuntlha hi hlurile lava ku ya praise Xikwembu hi la ku ya worshipa Xikwembu lexi xi nga hi pfuna ku ndhuna yo sungula yi tshwa hi ndilo wa ovhene na malandza ma yona ndhuna ya vumbirhi yi tshwa hi ndilo wa ovhene na malandza ma yona ndhuna ya vunharhu yi khisama yi tisola yi ku hina a hi tikulweni a hi na matimba ya ku mi vavisa Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa Potter's House Worship Center na Mninginis Full Gospel mi hanyile hikuva ndhuna ya vunharhu yi khisamile prayer oven leyi mi nga yi nghena yi endlile ku tindhuna titshwa ndhuna ya vunharhu yi khisama hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa ku ya amahlweni a yini hi ya khongela hikwerhu ka hina endzhaku ka ku twa rito leri God bless you in Jesus name amen.